Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, di malam hari ini kita bisa kembali bertemu di kajian fikih kita bersama kitab Kashifatus Syaja' Syarah Safinatun Najah karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Selanjutnya qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Al-arkanul lati talzamu fiha at-tuma'ninah. Al-arkanul lati talzamu fiha at-tuma'ninatu arba'atun. Ar-ruku'u wal-i'tidalu was-sujudu wal-julusu baina sajdatain. At-tuma'ninatu hiya sukunun ba'da harakatin bihaitsu yastaqirru kullu udwin mahallahu biqadri subhanallah. Qala al-musannif al-arkanu allati talzamu fiha tuma'ninah. Rukun-rukun sembahyang, rukun-rukun salat yang wajib talzamu, yang wajib untuk tuma'ninah. Jadi ada rukun-rukun sembahyang yang wajib tuma'ninah. Apakah itu semua rukun sembahyang? Ada beberapa rukun sembahyang aja yang wajib tuma'ninah. Jadi kada seberataan rukun sembahyang itu pakai tuma'ninah. Ada beberapa rukun aja. Berapa buting? Arba'atun, ada 4 yang perlu tumakninah atau wajib pakai tumakninah. Yang pertama ar-ruku', ruku'. Yang kedua wal-i'tidalu, i'tidal. Yang ketiga was-sujudu, sujud. Yang keempat wal julusu baina sajdatain, duduk antara 2 sujud. Nah, 4 macam ini yang wajib tumakninah. Kalau yang lain berarti kada wajib tumakninah. Bapang yang lain itu apa? Yang lain itu adalah bacaannya yang diperhatikan. Yang lain kayak apa tuh misalnya? Kayak misalnya bertakbir Allahu Akbar bacaannya. Lalu Al-Fatihah. Lalu ada membaca selawat, nah, ada membaca salam, membaca tahiyat. Nah, itu bacaannya, bukan gerakannya. Jadi tumakninah itu aja. Adapun pergerakannya, pergerakan itu perpindahan dari satu gerakan ke gerakan lain, itu kada perlu tumakninah. Jadi pas gerakannya itu aja tumakninah. Kayak apa gerang? Nah, kita masuk yang pertama dulu. Ada 4 macam. Ar-ruku' wal-i'tidalu wa huma min khasa'isi hadhil ummah. Nah, ruku' dan i'tidal ini, gaya ruku' dan i'tidal ini adalah khasa'is hadhil ummah, khusus gasan umat ini aja. Berarti umat lain kadada yang menggawi ini. Nah, lalu bang yang di ayat 43 surah Al-Imran kan ada bunyinya ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Siti Maryam kan sebelum Nabi Muhammad. Kenapa ada perintahnya warka'i? Nah, maksudnya warka'i, ruku' warka'i ma'ar raki'in. Maksud ruku' di ayat ini di surah Al-Imran ayat 43 ini adalah al-khusyu'u, yaitu sujud, yaitu khusyuk. Itulah pentingnya tafsir Al-Quran. Jadi Al-Quran itu inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Al-Quran itu tidak mungkin berubah, terjaga sampai hari kiamat. Nah, tetapi kita apalagi kita non Arab, ajam istilahnya. Jadi Arab, non Arab itu ajam. Nah, kita ini yang minim bahasa Arab itu tentu kadakawa paham Al-Quran kecuali berterjemah. Nah,
Cuma terjemah Al-Quran itu kada yang langsung diterjemah ada, jadi perlu penafsiran. Itulah pentingnya kita memahami ayat itu bukan hanya artinya aja, jadi tafsirnya. Terjemah Kemenak Tupang kayak apa Jar? Nah, jadi kayak ini salah satu awal orang Indonesia yang menterjemah Al-Quran itu yang abad apa nih, wah ini gitu, yang abad modern ini ngaran sidin Profesor Mahmud Yunus, penulis kamus Mahmud Yunus, Profesor Mahmud Yunus. Sidin itu menterjemahkan Al-Quran ke bahasa Melayu waktu itu mungkin tahun 30-an kalau sidin terjemahkan. Cuma sidin menerjemahkan itu kada menerjemahkan per huruf. Ini ada kalau yang arti per huruf. Nah, jadi menerjemahkannya kada per huruf, tapi menerjemahkannya itu alias menafsirkan, karena sidin ketika menerjemah itu memakai tafsir Baydawi. Jadi walaupun itu bahasanya terjemah Al-Quran, sebujurnya sidin menafsirkan tapi pakai bahasa Melayu. Nah, yang itu diambil oleh Kemenak. Tafsir Mahmud Yunus, Profesor Mahmud Yunus itu diambil Kemenak, jadi tafsir Al-Quran. Nah, itu yang dipakai wah ini terjemahannya tuh kada masalah. Nah, lalu apa hubungannya tadi lawan ayat tadi? Di ayat tadi kan bunyinya warka'i ma'ar raqiin, jelas-jelas bunyinya itu rokok bersama orang-orang yang rokok. Lalu itu apa artinya? Nah, maksudnya itu adalah khusyuk. Jadi ayat Al-Quran itu mufradatnya, kosakatanya bisa ini, maknanya itu harus dicek lagi ke tafsir. Bujurlah kayak itu. Nah, bujurlah kayak itu. Kayak di ayat terakhir surah Al-Hajar itu kan bunyi ayatnya tuh wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Wa'bud rabbaka, sembahlah Tuhanmu, hatta ya'tiyaka, sampai kamu al yakin. Yakin itu kan bahasa Indonesia ya yakin. Berarti bilanya yakin ini kan menyembah Allah Ta'ala lagi kah? Sekalinya al yakin itu maknanya tafsirannya adalah al maut, yaitu meninggal sampai mati. Jadi menyembah Allah Ta'ala itu sampai mati. Itu pentingnya tafsir Al-Quran. Lalu beda kita lawan orang Bahari itu kayak apa gerang? Maksud orang Bahari itu kan kayak ini. Jadi orang Arab itu asalnya di daerah Jazirah Arab ya. Jadi Nabi kan diutus. Lalu sebelum Nabi meninggal itu Jazirah Arab itu masuk Islam. Dan itu memang orang Arab, pahamnya bahasa Arab. Tetapi ketika Nabi meninggal dan dilanjutkan oleh Khulafaur Rasyidin, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali itu. Terutama zaman Sayyidina Umar yang ekspansi atau penaklukan itu meluas sampai ke daerah Persia, wah ini Iran, sampai ke Syam, sampai ke Mesir. Gitu. Jadi ketika ditaklukkan orang tersebut, orang tempatan, orang lokal, misalnya Mesir itu kan orang Kipti, itu kadang memakai bahasa Arab. Jadi ketika ditaklukkan kaum muslimin di sana itu orang Mesirnya masuk Islam sekaligus belajar bahasa Arab. Jadi orang yang di situ jadi bisa bahasa Arab. Jadi bahasa resmi negara waktu itu bahasa Arab. Makanya bisa bahasa Arab sampai wah ini jadi Arab padahal belum dahulu. Sama sampai ke Aljazair, Maroko ya juga tuh jadi berubah ke bahasa Arab. Nah, sampai ke daerah Asia Tengah, sampai ke Samarkand, sampai ke Bukhara, Imam Bukhari. Jadi Imam Bukhari itu sebujurannya lain orang Arab, aslinya dasar lain orang Arab sama sekali. Jadi di antara pengarang kitab Kutubus Sittah itu Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ibnu Majah, Imam At-Tirmidzi, Imam Abu Daud, Imam Nasa'i, itu hanya Imam Muslim yang asli orang Arab, sisanya lain orang Arab itu. Cuma karena waktu itu bahasa internasional itu bahasa Arab, jadi kayak harus pakai bahasa Arab gitu. Jadi harus bisa. Jadi walaupun lahir ganal lain di daerah Arab, kada keturunan Arab sama sekali, bisa bahasa Arab karena memang itu yang diperlukan dahulu, bahasa resmi di mana-mana. Anak menulis buku bahasa Arab, nah itu. Nah, jadi orang waktu itu tuh agak dekat dengan Al-Quran ini karena kayak bahasanya sama bahasa Arab. Namun kayak kita sudah jauh, maka perlu tafsir mengenai ayat-ayat Al-Quran ini.
Itu rukun yang wajib tumakninah, rukuk dan i'tidal. Lalu apalagi was-sujudu wal julusu baina sajdatain. Sujud dan duduk antara dua sujud. Nah, jadi 4 itu aja yang wajib tumakninah, yang lain kada. Perpindahannya kada wajib tumakninah juga. Kayak apa gerang perpindahannya? Misalnya contohkan lah berdiri nah. Misalnya lah walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Nah, itu perpindahannya. Perpindahan ini lain rukun, itu mau tidak mau pasti terjadi. Cuma yang ngarannya rukun itu adalah rukunya ini. Nah, ini rukunnya. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ini sunnah. Surah ini baca sunnah. Allah mengangkat tangan ini hukumnya sunnah hayat, tertinggal kada perlu sujud sahwi, kada batal juga, cuma hukumnya sunnah hayat. Allah nih tangan muntung takbir, ini ngarannya takbir intiqal, artinya takbir berpindah, itu hukumnya apa? Sunnah hayat juga. Jadi misalnya ada orang kayak ini walam yakul lahu kufuwan ahad, kada sing suaraan tangannya kada bergerak, itu amunnya pertanyaan sah atau kada sah aja kayak itu, tapi kurang pahala karena ada membaca Allahu Akbar intiqal, tadi takbir intiqal lawan tangan ada diangkat Allahu Akbar. Nah, perpindahannya ini tidak perlu tumakninah. Yang perlu tumakninah ini adalah rukuknya. Nah, ininya nah rukuknya. Jadi misalnya ada orang kayak ini nah, walam yakul lahu kufuwan ahad, itu kada apa-apa, kada mempengaruhi sah atau kadanya sembahyang, karena perpindahan ini lain rukun, itu kada mempengaruhi. Rukunya ini nah, ini yang wajib tumakninah. Jadi walaupun misalnya ada orang slow aja lambat, Allahu Akbar, kada ada tumakninahnya rukunya, walaupun itunya lambat galai, kada sah. Karena apa? Karena rukunya kada tumakninah. Allahu Akbar, langsung i'tidal aja, rukunya ada tumakninah. Nah, itu kada sah. Jadi bilanya misalnya nah, Allahu Akbar, itu kada mempengaruhi tumakninah, walaupun aneh bang, cuma kada mempengaruhi tumakninah karena perpindahan itu lain rukun itu. Jadi yang tumakninah itu rukuknya nggih. Oh iya. Nge. Ini ulun sambung nih pas kok. Nah, jadi itu tumakninah lah, tumakninah. Itu nyata sudah. Lalu tumakninah itu apa gerang? Nah, at-tumakninatu hiya sukunun ba'da harakatin. Tumakninah itu artinya adalah berdiam, stop sesudah bergerak. Kan tadi bergerak, nah begana dulu. Bahasa Banjarnya begana, berdiam. Jadi Mbah tuntung baca surah, turun itu kan bergerak tuh harokah. Jadi turun. Nah turun ini harokah ngarannya pergerakan. Sukununnya tuh ya berdiam. Ini berdiam. Jadi bilanya yang nah itu kan ada sukunnya, kan ada berdiamnya, kan ada transitnya, ya, kan stop dulu. Nah, bilanya langsung aja kayak ini. Nah, lo sambung aja pulang. Itu ada sukunnya. Jadi harus sukun berdiam dulu. Nah, lalu sukunnya itu berdiamnya itu kayak apa? Nah, ini yang rame nih. Bihaitsu yastaqirru kullu udwin mahallahu biqadri subhanallah. Jadi yang ngarannya tumakninah itu adalah anggota badan ini waktu melaksanakan rukun tersebut, baik ruku, i'tidal, sujud atau duduk antara dua sujud, itu posisinya sudah pas. Misalnya duduk antara dua sujud, nah sudah pas kayak ini.
Kadarnya Bang, ukurannya apa? Ukuran membaca subhanallah. Pendek Bang tuh. Ukuran membaca subhanallah. Subhanallah. Nah, itu tuh maninah dah. Berarti. Jadi nang sembahyang laju benar itu bilanya dilihat imamnya kayak itu. Makmumnya tuh bisa nyata benar Bang luput. Imamnya tuh tuh kulun buliki, imamnya lah lain makmumnya. Soalnya makmumnya tuh rokonya kada bujur. Imamnya tuh bilanya yang standarnya ini subhanallah aja, imamnya tuh sudah masuk tumakninah. Imamnya lah lain makmumnya. Soalnya bilanya kita lihat di video makmumnya tuh belum ruku lagi. Nah, amun imamnya pilih hati bujur-bujur. Lihat imamnya tuh yang di muka. Itu bilanya kadarnya subhanallah aja, maka masuk sedikit ya. Subhanallah itu bisa sedetik. Subhanallah dikit ya itu. Kita kan membaca rokok lain subhanallah lah panjang daripada itu. Jadi bilanya nah kita membaca bacaan rokok atau i'tidal, sujud atau duduk antara dua sujud, membacanya itu bujur itu nah, kada hancap-hancap itu nyata sudah tumakninah. Yang kada tumakninah tuh kada bacaan atau membaca kayak saja. Bilanya membacanya bujur subhana rabbiyal a'la wa bihamdih sebut sekali aja itu nyata tumakninah dah. Karena kadar minimal tumakninah itu adalah hanya membaca subhanallah. Itu paling minimal untuk tumakninah. Minimal. Maksimalnya Bang ya Pak? Nah, itu tadi pertanyaannya. Maksimalnya Bang ya apa aja? Nah, jadi di antara empat rukun ini ada yang ngarannya rukun tawil, ada yang ngarannya rukun qasir. Yang ngarannya rukun tawil itu adalah sujud lawan rukuk. Tuh. Adapun rukun qasir itu adalah i'tidal dan duduk antara dua sujud. I'tidal lawan duduk antara dua sujud itu rukun, wajib tumakninah, cuma kada boleh lawas-lawas. Karena itu termasuk rukun yang qasir, handap. Jadi asal tumakninah sudah dah, kada boleh lawas-lawas. Lawas-lawas tuh kayak apa gerang? Kayak membaca Fatihah. Tidaknya selalu kayak membaca Al-Fatihah. Ini lain sembahyang tasbih. Lain. Jangan sama kan lawan sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih kan dasar lawas bacaannya. Cuma maksudnya sembahyang biasa kayak itu. I'tidal kada boleh lawas. Duduk antara dua sujud kada boleh lawas, sekedar tumakninah sudah. Kada jua kelajuan, kada jua gitu. Nah, lalu Bang roko lawan sujud tadi. Nah, tadi pertanyaannya. Roko dan sujud itu memang itu adalah rukun tawil. Artinya itu boleh aja dipanjangi. Tapi ada tapinya pulang. Dipanjangi ini yang kayak apa gerang? Satu sorangan itu panjang-panjang enggak ada apa-apa. Tapi kan dijubang setengah jam lah. Pokoknya lawas dibanding sujud biasa kada apa-apa tuh. Lalu amun berjamaah Bang, berjamaah kayak apa? Nah, berjamaah ini untuk imam karena berjamaah maka imam itu membacanya 3 kali itu. Banyak kelebihan 5 kali, jangan ditambahi lagi 3 kali itu. Jadi sudah cukup. Jadi panjangnya tuh kada panjang benar, handapnya kada handap benar kayak itu. Bilanya hendak dilawasi Bang, lawasnya itu lain menambah bacaannya aja santai. Tapi kan ada juga lambat subhanallah kayak itu kan lambatan yang biasa baca normalnya aja gitu. Lalu kayak apa aja bolehlah panjang-panjang tuh. Memang jadi pada dasarnya sujud lawan rukuk itu adalah rukun yang boleh panjang gitu nah. Cuma bilanya berjamaah kada juga panjang benar. Nah itu. Jadi kayak apa jar? Jadi bilanya kita merasa ada imamnya tuh rasa kalawasan itu selalu sebenarnya kau aja kalahin gitu. Kalahin itu maksudnya karena ini apa ngarannya nih fleksibel atau masing-masing ada sama ukurannya. Yang penting itu bacaannya tuh kada melebihi daripada Al-Fatihah. Itu yang lawas benar gitu. Nah, bilanya yang masih kira-kira telawas pada yang lain itu masih belum lagi. Karena memang itu karena di riwayat lain ada disebutkan Nabi ini apa ngarannya lawas tuh nah. Sujud lawas nih. Lawas sekalinya cucu sidin mesti gantung. Jadi supaya kada gugur tuh nah.
Cuma kan itu dalil, artinya kan ada apa lawas itu aja. Cuma bila nyarasa kada tahan itu kita lawas bener ya kojak lain itu aja dah. Karena itu kada masalah batal atau kada bang, masalah selera aja itu. Ada yang ketujuh imamnya panjang, ada yang ketujuh sadang, ada yang ketujuh hancap. Nah ketujuh hancap ini catatannya adalah asal jangan kurang daripada kadar tumak ninah. Nah itu. Kayak bacaan Imam Masjidil Haram ya. Bacaan Imam Masjidil Haram itu coba kita bilangnya perhatikan yang wahini itu. Ada yang bacaannya lambat, ada yang bacaannya hancap. Nah, yang hancap itu yang penting matnya ada, gunnah musyadahnya ada. Nah, itu. Jadi kada misalnya inna. Nah, itu lain ukuran bacaan hancap. Coba bilangnya yang hancap itu termasuk kayak Imam Sudais itu termasuk hancap. Imam Abdurrahman As-Sudais ketik ya. Itu termasuk lumayan hancap itu. Inna atainanya kada panjang-panjang bener tapi berasa itu gunnah musyadahnya. Nah itu. Jadi paket lengkap tuh. Jadi untuk tumaninah tadi sekadar membaca subhanallah. Bang bilanya yang khatib antara dua khutbah itu talawas sedikit daripada tumak ninah. Nah itu aja. Selain yang ini kada ada lagi yang lain kayak itu. Maksudnya kada ada yang lain tuh selain di sembahyang tumak ninah ini kada dipakai lagi kayak itu. Puasa tumak ninah kada ada hubungannya. Amun akad nikah jangan tumak ninah juga bang. Disambung. Saya terima nikahnya terdiam dulu pengantinnya. Nah bahasa aja saksi. Itu lain. Ya, jadi yang itu tadi tumak ninah lah sekedar membaca subhanallah. Kalau kata ikut tumak ninah imam itu apakah sholat jamaahnya batal? Oh iya jujur. Bagus nih. Imamnya pas sudah bujur. Makmumnya nih kada tumak ninah kayak apa jar? Jadi imamnya tuh entah imamnya itu tumak ninahnya standar minimal. Jadi makmum tuh kada komumpati. Kan enggak ini kalau rumusnya lah rokok misalnya. Imam itu harus rokok bujur hanya makmum umpatan. Kada meimbai kayak nih. Kada Allah nah tuh. Apalagi yang bisa rancak imbai itu dari i'tidal ke sujud. Allah. Nah makmum tuh meimbai. Nah itu kada boleh. Jadi tuntungakan imam sujud dahi imam ke pesujudan hanya makmum umpate. Nah, bilanya imamnya nih kada terlalu lawas, imamnya ini tumak ninah aja. Cuma tumak ninahnya ini kada lawas. Jadi makmum yang di belakang tuh beluman tuntungnya Allahu Akbar. Makmumnya hanya Allah. Langsung imamnya Allahu Akbar. Duduk antara dua sujud pulang. Amun hitungan tumak ninah, imamnya tumak ninah sudah. Cuma makmumnya itu tertinggal. Tertinggal tuh maksudnya beluman sampai nih dahi ke sujud ke pesujudan imamnya bangkit dah itu nah. Rancak yang kayak itu makmumnya nih takajud juga bebaya sujud langsung bangun timbul kada tumak ninah. Itu kayak apa jar? Jadi bilanya makmum nih nah ada rukunnya bermasalah dan imamnya beres saja makmumnya ini ada bermasalah. Entah makmumnya ini ada tertinggal rukun kah mahayal orang sujudnya ada sujud kayak itu nah pokoknya tertinggal itu kayak apa batal lah jamaahnya kada batal mbah pang kayak apa tinggal menambahi aja. Menambah itu maksudnya apa berarti misalnya tadi tertinggal sujud atau sujudnya kada sah dahinya bebaya sangkut langsung aja pulang bangun kada tumak ninah artinya jelas-jelas sujudnya ini kada sah. Itu kayak apa tinggal menambahi rakaat dia serakaat lagi karena dianggap yang tadi rakaatnya kada sah kayak itu aja. Sembahyangnya batal lah kada batal, jamaahnya bang hilang lah pahalanya kada juga. Paling ini benar bilanya dihiga kita itu kada tahu ilmunya ngapa nih jadi 5 rakaat itu benar aja bang. Itu aja kayak itu nah. Itu bilanya yang lain kada ada masalah, kada perlu apa ngarannya nih, kada perlu diulang, kada perlu tinggal ditambah hija tadi. Pahalanya tetap aja sama berjamaah, kada mengurangi juga, kada membatalkan, kada juga tinggal ditambah hija tadi. Karena ketinggalan kita itu nah, tertinggal ada rukunnya. Mahanya bang, apakah imamnya kan? Tapi bilanya imamnya salam, makmumnya nih kada salam, nah lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makmumnya teguring, terkipik bangun, nah itu batal. Karenanya kada salam.
lawannya teguring kan. Maksudnya kada menutup sembahyang dengan salam. Imamnya salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Makmumnya terbangun. Nah itu batal sembahyangnya. Karena teguring kah? Karenanya kada salam. Nah itu tadi. Jadi untuk yang sembahyang apalagi berjamaah ini tergantung kasusnya kayak itu. Tergantung kasusnya. Itu tadi itu maknina. Insyaallah nih kadang alih karena tadi standar minimalnya adalah subhanallah. Anak mau korni kayak apa? Nyaman aja. Bilanya sembahyang di rumah mang. Di rumah. Amun di rumah, amunnya di masjid kada usah, di rumah pian video. Kalau mau ukur kada usah di-upload bang, geus lihat sorangan aja. Lihat sorangan ya. Kira-kira tuh makninahnya ini paskah atau kada kah? Karena kadang yang tuh makninah ini kita kada merasa tuh nah. Rasa coba kan ya sembahyang sunat tuh nah, lihati orang merasakan kita asal aja. Jadi melihati seorang tuh lihati ukuran menitnya, lalu lihati gerakannya. Lihati seorang aja harus di-upload. Kawa tuh mau ukur. Soalnya dia menyuruh orang lihati pengaku sembahyang jar. Kayaknya khusyuk bener. Namun video ini kan nyaman kita kadang melihati orang lagi. Kawa mau ukur. Bila kan misalnya sembahyang sunat itu 2 rakaat, bilanya kita sembahyang sunat 2 rakaat itu tuntung dalam waktu semenit aja, berarti kelajuan. 2 rakaat sembahyang 2 rakaat apa ngarannya nih tuntung dalam waktu semenit ya berarti kelajuan. Nah tinggal dicek kelajuannya tadi apakah karena tumak ninahnya kurang atau tumak ninahnya pas ya tapi bacaannya hancap, perpindahannya hancap gitu. Bilanya yang tumak ninahnya aman aja, bacaannya hancap tapi pas saja, perpindahannya yang cepat, nah itu berarti aman aja, kada masalah. Walaupun secara detik itu cepat daripada biasanya. Yang penting tadi 4 rukun tadi tumak ninahnya pas. Nah kayak itu. Sampai bisa deh. Terakhir nah. Faslun fi bayani muqtada sujudi sahwi wa ma yata'allaqu bihi. Pasal tentang sujud sahwi. Jadi sujud sahwi ini ada 4 macam. Ada 4 macam kenapa jadi dilakukan. Ini karena di pertemuan berikutnya. Poin-poinnya dulu. Yang pertama kenapa jadi kita harus sujud sahwi? Sunat sujud sahwi. Nah kayak itu. Kenapa sunat sujud sahwi? 1. Karena meninggalkan sunnah ab'ad. Kalaunya dalam mazhab Syafi'i ngarannya sunnah ab'ad. Contohnya kunut itu sunnah ab'ad. Kalaunya dalam mazhab Imam Ahmad bin Hambal, mazhab Hambali, kada ada istilah sunnah ab'ad nih. Yang ada adalah wajib sholat. Kada sama tuh. Kalaunya di mazhab Syafi'i itu ada perbedaan ini di haji. Ada ngarannya rukun haji, ada sunnah haji, ada wajib haji. Bilanya rukun haji itu tertinggal, hajinya kada sah. Bilanya wajib haji tertinggal, bayar dam. Jadi beda istilah itu mempengaruhi. Sembahyang nih bang sama, tertinggal rukun, sembahyangnya kada sah diulang. Tertinggal sunnah ab'ad, sembahyangnya sahaja ditutup pakai sujud sahwi. Tertinggal sunnah hayat, sembahyangnya sahaja, kada perlu sujud sahwi, biarkan dia. Nah kayak itu. Lalu sujud sahwi tadi sebabnya 1 karena tertinggal sunnah ab'ad, murni tertinggal. Lalu yang kedua sunnah ab'adnya kada sempurna, kayak membaca doa kunutnya misalnya kurang kah, ya juga disunahkan sujud sahwi. Lalu yang itu yang pertama. Lalu yang kedua adalah menggawe sesuatu yang membatalkan bila sengaja. Amun kada sengaja kada batal. Contohnya apa? Sembahyang maghrib 4 rakaat. Bila sengaja itu batal. Jelas-jelas maghrib 3 rakaat, bilanya ditambahi 4 rakaat itu batal. Tapi bilanya kada ingat, kada batal. Nah itu ditutup pakai sujud sahwi. Lalu yang ketiga nih karena penjelasannya lah, naqlu ruknin qauliyin ila ghairi mahallihi, memindah rukun qauli. Al-Fatihah dibaca waktu sujud, nah itu memindah sujud sahwi. Lalu apa yang terakhir adalah iqa'u ruknin fi'liyin mahkimali ziyadah, menggawe suatu rukun yang kemungkinan rukun tadi bisa menambah. Itu ini termasuk kayak ini nih 3 kah 4 kah, bilanya digawe
bilanya dihitung 3, kalau bina sudah 4 tambah pulang rukun. Nah bilanya kayak ini pertuntungnya ya juga sama sujud sahwi juga. Penjelasannya insya Allah karena di pertemuan berikutnya. Minta hal minta reda, mudah-mudahan bermanfaat. Subhanallah bihamdik.